En este tutorial te voy a enseñar cómo hacer este escudo de Legend of Zelda. Solamente vamos a necesitar estambre azul y gris, hilo rojo y amarillo, un gancho de 3 milímetros para que el tamaño del escudo sea de 5 centímetros. Es bastante fácil, pero el bordado sí puede llevar un poquito de tiempo, así que prepara tus materiales porque vamos a comenzar. Si no me conoces, me presento, yo soy Romy, bienvenida a Catartist. Con estambre azul oscuro vamos a comenzar haciendo 2 cadenas. Para esto vamos a girar nuestro estambre de esta manera para formar un círculo. Pasamos el resto del estambre por debajo y con el gancho sacamos del centro para formar el inicio de las cadenas. De aquí comenzamos a tejer 2 cadenas, tomamos hilo, pasamos por el centro, tomamos hilo y pasamos por el centro. Así tenemos 2 cadenitas y ahora saltándonos la segunda para tejer en la primera cadena que hicimos vamos a pasar nuestro gancho y hacemos un punto bajo. Tomamos hilo, pasamos, sacamos y tenemos 2 hebras en el gancho. Tomamos hilo, pasamos por ambas hebras y así tenemos un punto bajo. De aquí hacemos una cadenita, volteamos nuestro tejido, dejando la parte en donde tenemos nuestro sobrante de hilo hacia abajo y en el punto bajo vamos a comenzar a tejer. Hacemos otro punto bajo, pasamos el gancho, tomamos hilo, sacamos, tenemos 2 hebras, tomamos hilo y sacamos. Y ahora para hacer un aumento en el mismo punto, vamos a hacer otro punto bajo para tener 2 puntos. De nuevo, hacemos una cadenita, volteamos nuestro tejido, el sobrante sigue volteando hacia abajo y de aquí como tenemos 2 puntos vamos a hacer un aumento en cada punto para tener al final 4 puntos. Así nos va quedando, se va formando un triangulito. Hacemos de nuevo nuestra cadenita, volteamos el tejido y ahora en el primer punto vamos a hacer un aumento. En el punto que sigue hacemos un punto bajo solito. En el que sigue repetimos un punto bajo solito. Y en el último hacemos otro aumento para tener 6 puntos al final. Hacemos una cadenita, volteamos nuestro tejido y de aquí vamos a continuar haciendo puntos bajos normales, solitos, sin aumento. Tenemos 6 puntos bajos, así que vamos a hacer otra vuelta de 6 puntos bajos, después otra y una tercera. En total tienen que ser 3 vueltas de 6 puntos bajos. Ya que terminamos, nos va quedando algo así. Y de aquí hacemos de nuevo nuestra cadenita, volteamos, hacemos un aumento en el primer punto. En los puntos que siguen vamos a hacer puntos solitos, vamos a hacer 4.
Y en el último punto hacemos un aumento. Al final vamos a tener 8 puntos. De nuevo, cadenita, volteamos y aquí vamos a hacer disminuciones. Para eso vamos a pasar el gancho, tomamos hilo y sacamos. Y antes de cerrar el punto, en el punto que sigue que tenemos a un ladito, vamos a repetir, sacamos hilo y así nos quedan 3 hebras en el gancho. Tomamos hilo, pasamos por las 3 hebras y así pasamos de tener 2 puntos a solo tener 1. Repetimos, juntamos un punto, el segundo, cerramos uniendo las 3 hebras y tenemos nuestra segunda disminución. Hacemos la tercera y la cuarta disminución. Cadenita, volteamos y aquí tenemos 4 puntos. Vamos a hacer otras 2 disminuciones para terminar con 2 puntos. Hacemos nuestra cadenita, volteamos, tenemos 2 puntos y para terminar hacemos una disminución más para cerrar con un punto. De aquí hacemos una cadenita, pero ya no vamos a voltear la pieza. En el último punto que tejimos, aquí vamos a comenzar, pero vamos a tejer alrededor de la pieza. Hacemos nuestro primer punto bajo y marcamos para que no se nos vaya a perder el inicio. De aquí hacemos otro punto bajo más. Y hacemos un tercer punto bajo. En el punto que sigue vamos a hacer un punto medio alto. Para esto vamos a tomar hilo, pasamos el gancho por el punto, tomamos hilo y sacamos. Tenemos 3 hebras, tomamos hilo y pasamos por las 3. Vamos a repetir puntos bajos hasta llegar a la punta. Tenemos que hacer 7 puntos bajos más. Continuamos del otro lado haciendo otros 7 puntos bajos. En el punto que sigue hacemos un punto medio alto, tomamos hilo, pasamos, sacamos, tenemos 3 hebras, tomamos hilo y pasamos por las 3. Y para terminar hacemos 3 puntos bajos y el tercero tiene que ser en el primer punto por el que iniciamos. Cerramos y cortamos. Y así nos va quedando la forma del escudo. Ya que terminamos, en total vamos a tener 22 puntos alrededor de la pieza y vamos a continuar tejiendo en color gris. Para esto, en lugar de pasar nuestro gancho normal por el centro del punto, vamos a pasarlo por en medio, hacia atrás, para tomar solamente la hebra de atrás. Cambiamos nuestro color
Y aquí vamos a hacer puntos deslizados. Para eso pasamos el gancho, recuerda, por la hebra de atrás. Tomamos hilo, sacamos y tenemos 2 hebras. Vamos a pasar la primera por la segunda, de esta forma. Y así vamos a repetirlo por todo alrededor de la pieza, completando los 22 puntos deslizados. Ya que completamos toda la vuelta, se tiene que ver algo así. Y de aquí vamos a hacer una cadenita. Y ahora vamos a pasar el gancho por la parte de abajo del color gris, entre el color gris y el azul. Tomamos hilo, sacamos y hacemos un punto bajo. Lo marcamos para no perderlo. Y aquí hacemos otros 2 puntos bajos para completar 3. Todos de la misma forma, envolviendo el color gris con los puntos bajos. Y aquí, en el siguiente punto, vamos a hacer un aumento, pero en puntos medios altos. Continuamos haciendo 7 puntos bajos. Y en este mismo punto, en el número 7, aparte del punto bajo, vamos a hacer un punto medio alto para hacer un aumento. En el punto que sigue, empezamos primero con el punto medio alto y en el mismo punto hacemos un punto bajo. Y continuamos haciendo los 6 puntos bajos restantes. En el punto que sigue hacemos un aumento de puntos medios altos. Hacemos 2 puntos bajos. Y para terminar hacemos otro punto bajo, un punto medio alto en el mismo punto para hacer un aumento. Y en el punto en donde iniciamos, hacemos un punto medio alto junto al punto bajo. Y cerramos. Dejamos una tira de hilo suficiente para poder bordar el escudo y así nos tiene que ir quedando. Y ahora solo nos faltan los detalles. Con hilo o estambre color amarillo, yo te recomiendo hilo porque es más delgado. Vas a tener mucho más control al momento de bordar. Y yo lo voy a usar doble, también para no tardarnos tanto. Vamos a comenzar un punto por debajo del color azul en el centro. Y de forma diagonal, dejando la misma distancia aproximadamente, vamos a contar 2 puntos más y hacemos una línea.
nos vamos a ir hasta el otro lado a la misma altura. Pasamos el hilo, volvemos al mismo punto y hacemos una línea horizontal. Regresamos al inicio y terminamos de hacer la línea que nos falta. Así se nos va a formar un triángulo y ahora por uno de los lados vamos a pasar la aguja por el centro haciendo una pequeña línea horizontal. Vamos a pasarla hasta el otro lado, también por el centro. Ahora vamos hacia abajo, al centro, y hacemos una línea y hacemos otra línea del otro lado para formar un triángulo pequeñito al centro y al revés. Y de aquí vamos a comenzar a bordar por encima de los triangulitos que nos quedaron en las orillas, dejando libre el del centro y manteniendo la forma del triángulo original. Al final nos va a quedar algo así. Y ahora con hilo color rojo vamos a dejar un punto de separación entre el triángulo y donde vamos a comenzar a bordar. Pasamos la aguja por el centro y hacemos una línea vertical de 2 puntos de largo. Pasamos de nuevo la aguja y la sacamos por el centro por un ladito. Hacemos una línea horizontal por arriba y hacemos una segunda línea. Así vamos a formar una pequeña cruz y ahora dejando un punto de separación, igual por el centro, vamos a hacer una línea vertical de unos 3 puntos más o menos para que se vea un poquito más larga. Hacemos unas 2 o 3 líneas más y regresando a la parte de arriba vamos a hacer unas líneas horizontales pequeñas para formar una especie de flecha. Así nos va quedando y ahora por uno de los lados vamos a pasar la aguja. Hacemos una pequeña línea vertical y después una pequeña línea horizontal para formar una L acostada. Repetimos del otro lado. Y ahora a la altura de donde comienza nuestra flecha vamos a pasar la aguja y hacemos una línea vertical hasta la parte de la cruz arriba. Y aquí vamos a hacer 3 o 4 líneas horizontales. Vamos a volver a repetir toda la forma para hacer más gruesas las líneas. Y repetimos lo mismo del otro lado. Así nos va quedando el escudo. Y ahora por último con color gris
Vamos a pasarlo por uno de los lados del triángulo. Hacemos una pequeña línea horizontal, un poquito inclinada hacia arriba. Hacemos otra línea de esta forma, dejando un espacio en color azul entre ambos grises. Hacemos otra línea horizontal. Y ahora vamos a pasar la aguja casi hasta el borde del color rojo. Hacemos una línea vertical larga. Hacemos una línea horizontal pequeña. Y terminamos con una línea vertical pequeña también. Y así nos queda esta forma. Vamos a repetirla del otro lado, así nos va quedando, y ahora vamos a pasar el estambre por la punta del escudo y vamos a bordar una pequeña línea vertical en el centro. Hacemos una pequeña línea diagonal uniéndola con la primera línea que hicimos. Hacemos otra del otro lado, igual uniéndola a la primera línea y hacemos un par de líneas más para rellenar los huecos. Y vamos a repetir esto en las otras 4 puntas y al centro de esta parte redondita del escudo. En total van a ser 1, 2, 3, 4, 5, 6 de estas puntas bordadas. Y listo, así nos queda al final ya con nuestras puntas bordadas. ¿Qué te pareció este tutorial? Déjame tus opiniones aquí abajo. Dime si te gustó hacer este tipo de trabajos que tienen tejido y bordado al mismo tiempo. Aquí en pantalla te voy a dejar otros tutoriales que podrían gustarte. Si quieres también comprar el patrón de link para que le puedas agregar el escudo, te dejo el link de mi tienda de Etsy en la cajita de información de este video. Comparte este video con las personitas a las que les gustaría hacer su propio escudo de Zelda y nos vemos en el siguiente video. Bye.